Okay, minabalik kita sa programa kang Inside Bicol. And ang sakuyang bisita ngayon to you si Dr. Jess Albeus, no? Si Dr. Jess Albeus is one of the aspirants to be a member of the City Council. Based digdi sa nailig ko sa resume niya, magkaigwa naman pala siyang experience joining the City Council, being City Youth Councilor. So, more or less, pero may background naman siya. So, Doc, let's continue the discussion. No? Ano ba ang sinasabi mong ipo-focus mo, if ever, you are elected as part of the City Council? Ano ang tingin mong you want to focus? Okay. Masusog po kita duman sa datos na pinag-mention mga kasabago na base sa official records and data na panduwa kita worldwide sa dental caries prevalence. So, gustong sabihin, bako ining marahay na barometro kang oral healthcare program kan sa tuwing nasyon. So, bilang sarong dentista, haloy ko na po pinagtutulod ang preventive oral healthcare program. Ito na papansin ko po kaya, kadaklang ka mga programa ngayon sa barangay, anas pagbunot ng ngipon. Sa kuya po, gusto kong mag-invest kita sa mga kaakian. Digdi sa mga educate pupils, sa mga elementary pupils na sa aki pa sa nang edad, dapat tukdoa na kang pagtultul na pagsipilyo, malahidan yung fluoride and sign ng mga aki, and panduwa, ang mga magurang mismo, iyo ang nag-aaram kung paano tutukduan ang igigiyaan sa inyong mga aki sa pag-ataman ka mga ngipon. Ta habo kung mag-abot ang panahon na yaon sa nakita permisa pagbunot kang ngipon. Abo ta nang maranasan si ang generation ngunyan na permi ang pinagigibo mabunot sa nangipon. Ang sa kuyang pangaturugan na sana in 5 years time or 6 years time may nang aki na nagsasabing makulog ang sakuyang ngipon, may na magurang ang madulok sa imo na ano daw po ngedok ang bulong sang kulog ngipon ta si aki ko grabe ang kulog kang ngipon day nga ko napapaturog ta nagpaparahibi. So iyan magayon po garong pag-ilingon asin sa pagmati kan sarong dentista na may nang aki na nagrereklamo ng kulog ngipon. Okay. Ang yaon digdi sa tuya atamanon ta ang ngipon tanganing sinasabi baga na pagmarayan sa tuyang ngipon, marayan sa tuyang lawas, marayan sa tuyang salud, marayan sa tuyang pagngirit. Di kita masusupog dahil marayan sa tuyang oral health program. Okay. But kadamihan sa mga programa sa gobyerno, ang pinaka main problem din, magandang programa, pero ang apot is, how are you going to fund it? Paano mo yan papundungan? Because mamaning programa na mayroning budget. I think maging innovative lang kita and proper realignment kang focus kang budget kang gobyerno. Ano ta sinasabi ta baga? Naga smiles to the world. That is the slogan kang city. Pero mas magayon garon na kung ito slogan ilagta sa practice na nagenyos smiles to the world. Okay. Nakangirit ta may nang nagenyon nagkukulog ang ipon. Okay. So, hanapan ta ng budget inyo. Ta ang sinasabi ta bagangon yan, prevention is better than cure. Mag-budget kita para sa pag-ataman ka mga ngipon ka ng mga kaakian na niyo and maabot ang panahon pag ini mga aki ngunyan, mga nasa educare, nasa elementary, pag-abot ni ng high school, may nasa ina ma-complain na makulog ang ipon. So, later on, ini mga nag-elementary, high school, pag-abot college, mayo na, so on okay. And so forth, ma-eliminate ta na ang nagkukulog ng ipon okay. Sa satuyang lugar. Ang napansin ko, hindi sa Naga, nagkaigwanan ni representative sa rong medical doctor, pero mapaning nagkaigwanan ng time, naigwanan ng representative Hali sa dental profession, ano? Yup, o nga ni. Kaya sa kuya dakulan, sa kuyang boses na pinaghagat ang tabang kang mga taga-Naga na kinakaipuan na ngunyan ang sarong dentista sa konseho ta sa nakaaging mga perang taon na matatandaan po nindo kan 2010, 2013 ako po nagdalagan sa eleksyon ay nagkaagad ng mandato ka mga taga-Naga siring ka po gato ang sakuya ng advocacy ang prevention
preventive oral health care program. Alagad hasta sa ngunyan po, may pakitang maray na programa. And sa iling ko, sarong dentista ang makakagibo kayan, makakahaman kayan sa konseyo, na madadarata sa barangay, at mahiling ta ang marhay na epekto kaniyo sa satunay mga kaakian. Okay. Now, what about for the youth? Let's say for the senior citizen, ano ang pwede mong maginibo dyan? Ako po sa hiling ko sa youth, kinakaipuan, maibalik tayo po itong family value formation. Takang, I think around 4 months ago, may kaibahan akong sarong amigo, nag-dine-in kami duman sa dasa may magsaysay. And sa kataid ming lamesa, na-notice ko, pigsiserve sindaning inumon. I think emperador, to be exact. And base duman sa sayo na pag-urulay, mga aki pa ito, mga 13, 14 years old. Babae sa kalalaki, nag-haralo, sinda nag-iirinom. And sa hiling ko, sabi ko, may problema digdi inot na inot ang gobyerno lokal. Kasi daita na monitor ang pag-serve ka mga inumon sa mga minors. Na dapat po baga, ang mga establishments, they sinda mag-serve ning mga inumon, mga liquor sa mga minor de edad. Pandua, dapat maibalik itong values na sa mga aki na pag-abot kang alas 6 ng banggi, yaon sina sa pamilya ninda, sarabay sina makarakan, and pagkatapos magkakan, yaon dyan si study habits, ibabalik kiraray. Tapi pinaghihiling tadig diyo na kinakaipuan, bako lang ino yung eskwelahan ang may responsibilidad sa mga kaakian. Bako lang ang pamilya, dapat yaon ang local government. Ta, ngunyang bagang panahon, ang satwe, ang generation ngunyan, iba na sa kanto. So, kinakaipuhan, maibalik ta si family values na satwe nakatugdad kanto. Na dapat ngunyan, imomonitor ang gabos na business establishments na they sinda mag-serve ning mga inumon na nakaburat sa mga minors. Taya on dyan nagpupuhon ang nag-iiriwalan, panduwa, yaon dyan ang minsan nagkakagawang teenage pregnancies because pag nakainom na, iba na ang epekto kayan sa lawas sa pag-iisip ka mga hobiness, kaya man nangyari mga arog kayan. Mapipreventaran tayan ta dapat mamonitor ng mga business establishments, ng mga restaurants, mga bars na nag-offer ng inumon, pantuloy ng mga arog kayan mga hotel, motel, inns. Na minsan, ako nga nahiling ko, minsan high school students na ka-uniform nagluwas dahil ito man sa establishmento na mga motel nga ni. So kinakaipuan, i-regulate talaga niyo, saka i-implement ng tultul. Tanganing maibalik ta si Satuyang pinag, itong puso bagang pamilya. Ang sabi nga ni Baga, igwa kita din yung programang Bantay Familia. Sana itong Bantay Familia, bako lang itong babantayan tapag iguanang nangyaring nag-iiriwal na si lalaki, pig-suntok o pig-iwal si agom na babae. Dapat pati si formative years kan si mga kaakian, i-guide din diyo sa Bantay Familia. Okay. So, ining sa senior citizen, ano programa mo dyan? Sa senior citizens po kaya, nagkakapera mga presidente, ka mga barangays, ang nagdulok sa sakuya na ang sabi sa inda, they ninda nare-receive ang mandatory 1% allocation sa local government budget. Tayo inipo ka na punong barangay sa Tabuco, mandated po yan na 1% kang budget kang barangay mapapaduman sa senior citizen association sa barangay. So, igwaman po yan mandato sa gobyerno lokal na 1% man kang budget ninda mapapaduman man sa senior citizen federations. Kaya lang makamurumundo po na nagkakapera po mga presidente ka mga senior citizen association sa barangay ang nakaulitan na nagsasabi na pinapasakitan sinda na i-release sa inda ang budget. Sabi ko nga ni ano po niya ko nagkaigwa ka buning plano kansa indong budget igwaning allocation kung sa inyo gagamiton. Tultol ngayon sa mayang plano, igwaning allocation kung sa inyo gagamiton, alagad dahil nga pinag-release sa
Senior Citizen Federation. Si Sir dapat mag-release. Ang city government. Ang city government. Kaya nga ni po, nagkakapera mga presidente ang nagmumuto-muto dahil dyan sa arke na sistema na nasabi ko nga ni, dapat wata na maging aware ang city government na permita ba nga sinasabi na we are a city government that is known for good governance and transparency. Good governance means following the mandate duman sa mga allocation, igwaning allocation sa senior citizens, itautang tultul, tanganing ma-empowered man ining senior citizens na sigusto nila programa, nahali sa mismo sa mga members kang senior citizens association and federation, sinda mag-implementar kang programa na gusto nila. Bakong si gusto kang siyudad, iyon nindang i-imponer duman sa federation. We will again pause for a while, and we return, we shall continue our discussion. Don't go away.